Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Нош ик автобусэн ДТП луиз Ижкарын, со юбое мырӟиськиз. Таӵе ик авария вал ни шутэтскон нуналъёсы. Коронавируслэсь вакцинация азьланьтӥське. Туннэлы 27 сюрслэсь ятыр улосчиосмы прививка пуктӥзы ини. Гуртоослэн бадӟым осконзы грантъёслы. Борис Петров вералоз Пичи Пурга ёросысь Романовъёслэн фермер возёссы сярысь. Нош Вероника Ваулина юсь школаысь «Вуюись» газетэн но юнгоре ветлӥсь пиналъёсын тодматскиз. Нош ик автобусэн ДТП луиз Ижкарын, со Буммашевской ульчаысь юбое мырӟиськиз. ГИБДД-ын иворто: автобусын 30 адями мынэ вал. Вӧсь луиз укмысэз, ваньзы соос эмъяськонниосы вуттэмын. ДТП-лэн мугъёсыз эскерисько на. Ватсалом, та интылы матын Удмуртской но Буммашевской сюрес вожын автобусэн ик авария вал шутэтскон нуналъёсы. Транспорт туннэ сямен ик юбое мырӟиськиз, эмъюрттэт кулэ луиз 10-эзлы пассажиръёслы. Шаерамы коронавируслэсь вакцинация азьланьтӥське. Туннэ нуналлы прививка 27 сюрслэсь ятыр улосчиосмы пуктӥзы ини. Со пӧлысь 9 сюрс котырез вакциналэсь кыкетӥ люкетсэ но басьтӥзы. Таӵе лыдпусъёсты шарая оперштаб. Вакцинация кутскем дырысен Удмуртие 40 сюрс доза вуттэмын. Та нуналлы ог 70 процентэз пуктылэмын ни. Прививкае гожтӥськыны луэ улон интыя эмъяськоннилэн регистратураяз жингыртыса яке кун услугаосъя портал но колл-центр пыр. Эмчиос тодэ вайто: вакцинацие мынӥсьёс сьӧразы одно ик паспорт, СНИЛС но эмполисэз басьтыны кулэ. Уго прививка басьтэм сярысь ивор нимысьтыз регистре пыртӥське. Карантинлы луыса мийым 40 сюрс больничнойёс сётэмын вал, ивортэ мерлыко страхования фондлэн элькун ёзэтэз. Нош оглом лыдпус сярысь верано ке, кылем арын сётэм больничной кагазъёслэн лыдзы ӝыны миллион котыр луиз. Тужгес но трос со сётэмын коньывуонысен шуркынмон толэзёзь. 72 процентэзлэн больничной отпусксы висеменызы герӟаськемын, 15 процентэз ужлэсь мозмытӥсь кагаз басьтӥзы семьяысьтызы черлам муртэн пукыны, 7 процентэз карантинэн сэрен, нош 6 процентэз вӧсь луизы, травма басьтӥзы. Ижкарын терроризм кышкытлыклэсь утиськон вылысь дышетскон ортчиз. Мугез — шуэрес учыръёсы министерствоослэсь, ведомствоослэсь но кивалтэтлэсь ужзэс радъян. Дышетсконъёсы пыриськизы ФСБ, МВД, Следствиосъя комитет, спасательёс, Росгвардия, Роспотребнадзор но элькун но Ижкар кивалтэт. Министерствоос но ведомствоос ӵошен ужазы терактэз уретон но солэсь бервылзэ палэнтон бордын. Нош опергруппае заложникъёсты кужмысь киултон учыръя быгатонлыксэс волятӥзы. Нош интыосын ву тудӟон вакытлы дасяськон ужъёс кутскемын. Ува ёросысь Жужгес гурт кылдытэтын туннэ координаци кенешсылэн нырысетӥ пумиськонэз ортчиз. Отын тужгес сюлмаськытӥсь юанзы — тымет. Вань поселениямы одӥг прудмы, ответственноймы, каждой аре назначать тӥськом. Йӧзэ котыртӥз, мед кошкоз шуса, октыны ву мед кошкоз шуса, сэре ӵалякгес мед шуналоз шуса, суэн, пенен тазяно кулэ луоз. Котыртӥз, кытӥ ву кошке, пруд дортӥ, пилэн вандылса басьяно косо, и ӵалякгес мед шуналоз шуса, сэре вузэ лэзиськом но, важынагес ай со ужъёсты карыны. Гуртоослы чаклам кун юрттэтэз капчиенгес но ӝоггес басьтыны луонлыкъёс кылдытоно. Сыӵе куронзэс веразы Россиысь фермеръёс Москваын ортчем съездазы. Можга ёросысь фермер Галина Белозёрова арлы быдэ Россия съездэ ветлыны тырше. Туэ но со Удмуртиысь делегациын вал. Ӧтчамын вераськон тыро-пыдо мынэ кадь, но кенешон бере тросэз вунэ, ӝожтӥське со. Кун субсидиосты но капчиятэм кредитъёсты басьтыны тыршись фермеръёс пӧртэм могӟетъёсын пумисько. Югдур ӧз воштӥськы ке, крестьян возёсъёслэн лыдзы ялан кулэсмоз, лыдъя фермер. В 10-м году тани, в первую очередь, это ферма доры аслад музъемаз сельскохозяйственные угодья можно ферма возы корка пуктыны аслыз. И только со али ещё в силу будет вступать. 10 ар возьмаськом, со туж кема ук. А если со субсидиос тоже озьы ик тоже ӧз вуэ ке фермеръёс доры, мон уг тодӥськы, кызьы мар. Ваньзэ обещать каро, на бумаге кылья со, мон уг васькы ни. Но соин ӵош ик гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство ивортэ: туэ шаерысьтымы гуртоос 47 пумо коньдонэн юрттэт басьтыны быгатозы. Кылсярысь, та вакыт эштосъёсын тыршись егит ӧнерчиослэсь одӥг пол сётӥськись выплаталы куриськонъёссэс витё ини. Нош матысь дыре фермеръёс «Семейная ферма» но «Агростартап» грант ӵектосъёсъя ужкагазъёсты келяны быгатозы. Та юрттэтлы тужгес но бадӟым кулэяськон, верало Пичи Пурга ёрос администрациын. Борис Петров азьланьтоз. Римма Романова пудооссэ ӟеч сюдыны тырше. Умой сиёнлэсь йӧллэсь табыш но будэ, шуэ нылкышно. Пичи Пурга ёросысь Арлан гуртысь фермеръёс быдэс семьяен быръем удыссы бордын тыршо. Кузпалэныз ӵош нылпиоссы но вӧзазы. Туннэ нуналлы 40 пала пудо йырзы пӧлысь 15-ез кысконо скалъёс. Ваньзэ соосты утялтыса вуттоно. Али милям ветлӥосмы куинь вайизы бере, соосыз куинь пол кыскиськом. Мед йӧлзэды алоз шуса. Ну, мон пинал дырысьтым весь дояркаын ужай бере, дояркаын ик ужаме потэ, яратӥсько скалъёсыз. Йӧлзы потэ ке ещё. Тани картэ умой сюдэ ке, утялтэ ке, йӧл луэ. Фермер возёс кылем арын усьтӥзы. Туэ соос гуртысьтызы ик куашкам вуж ферма басьтӥзы, сое тупатыны чаклало. Алиез угось ӟоскыт, со сяна кезьыт куазьёсы пудоос кынмо, верало Романовъёс. Выльдэм фермаын луонлыкъёс но паськыталозы. Скал йырзэс 100-озь йылэтыны чаклало. Со сяна фермеръёслэн техниказэс выльдэмзы потэ на. Соин йӧлэн сяна бакча емышен но табыш поттыны тыршо. Бакчаос вань. 40 сад ке, кубиста да мар да мерттӥськом, картошка. Вузаны секыт, дунтэм дунын басьто. И оптовой басьтӥз. А так базаре нуллӥськом. Малпанъёссэс улонэ пыӵатыны грантъёс юрттозы, оско семьяын. Кылем арын «Агростартап» но «Семейный фермер» ӵектосъёсын Пичи Пурга ёросысь 12 вормисьёс вал. Уноез ӵектосъёс пудо вордонъя. Всё-таки пудо-живот возён ласянь больше интерессы соослэн вань. Малы меда? Малы ке шуоно, со утырь уксёзэ поттыны быгатэ. Скал туннэ басьтӥськод, ӵуказеяз со йӧл сётэ. Со йӧллэсь уже басьтыны можно уксё. А сиён-юон ласянь, бакча сиён-юон ласянь, соосты первой мерттоно, сэре будэтоно. 20 арын вормиз тани милям чеснок, будэтон ласянь. Милям районын со ӧй вал на. Туннэ но Пичи Пурга ёросысь фермеръёслэн элькун министерство пыр юрттэт басьтыны мылкыдзы вань. Ёрос администрацие ӵектонъёсынызы 25 фермеръёс вазиськизы ни. Матысь дыре гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство куриськонъёсты басьтыны кутскоз. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиын ужъя рынокын кулэяськонэз чакласа, ӧнерчиосты дасясь центр усьтӥськоз. Валче ужан сярысь огкылъёс гожтэмын шаерысьтымы вань вузъёс куспын. Выль центр вакчи дыр куспын али вакытлы тужгес но кулэ луись ӧнеръёсъя дышетскыны но быгатонлыкъёсты будэтыны луоз. Центрысь ӧнерчиос кадръёсъя кулэяськонэз нимысьтыз эскеронъёс пыр шараялозы. Ӵапак со ӧнеръёсъя дышетон программаос кылдытозы. Соос пӧртэм аресэн адямиослы чакламын луозы. Это новая такая организация, которая должна быть аккумулятором всего того, чему учить, кого учить и как учить, на потребности экономики. То есть это аккумуляция ресурсов. В центре опережающей профессиональной подготовки будут знать, где какие программы у нас на территории Удмуртской Республики есть, каких программ по каким специальностям не хватает и которые нужны срочно. Их нужно разработать. Самая главная составляющая — это платформа, которая будет в ближайшее время закуплена. Элькунлэн тӧроез Воткинскысь Благовещенской соборез выльдонъя попечительской кенешлэсь пумиськонзэ ортчытӥз. Тодады вайытом, храмез выльдонъя попечительской кенеш мийым кылдытэмын вал. Соку ик пуктэт кутӥзы огазея но кулэяськисьёслэсь но ужбергатӥсьёслэсь кужымзэс. Вераны кулэ, Воткинскысь 1893-тӥ арын ӝутэм собор Россиысь архитектурая памятникъёс пӧлы пыре. Солэн бадӟым но тунсыко историез. Одӥгез соос пӧлысь Пётр Чайковскиен герӟаськемын. Сое татын чукынтӥзы. Та вакыт кыр пал ласянь ужъёс йылпумъяськемын, но трос коньдон кулэ карозы на пуш ужъёс. Соин вераськонъёс мыно ужбергатӥсьёсын но Воткинскысь заводэн. Мы сейчас ведём, собственно, переговоры с Воткинским заводом, потому что это ключевое предприятие. Я не скрою, об этом говорил и Дмитрием Олеговичем Рогозиным, о том, чтобы он поддержал возможность такого участия Воткинского завода в, значит, финансировании этого проекта. Поэтому я думаю реалистично, я сколько в силу моих возможностей обязательно перечислю часть своей зарплаты на счёт, конечно. 29 интывылъёсын 89 азбаръёс выльдӥськозы мынӥсь ар куспын Удмуртиын. Та нуналлы подрядчикъёсын огкылъёс кутэмын ни. Озьы бере, соос дасяськыны вазьгес кутскыны быгатозы, нош куазь сётӥз ке, ужъёс борды басьтӥськозы ини, вераз Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. «Жильё и городская среда» йӧскалык ӵектосъя шаерамы озьы ик трос калык люкаськон 100 интыос но выльдэмын луозы. Оглом благоустройстволы федерал но элькун бюджетъёсысь 421 миллион манет висъяськоз. Нош вуоно арын выльдоно объектъёсъя куара сётыны луэ ни али ик, интыос но соослэн дизайн-проектъёссы 18 «Городсреда» огъя ру куара сётон платформаын интыямын. Нош Дэри ёросысь Юсь школаын асьсэлэн газет поттон редакцизы ужа. «Юнкор» кружоксы улсын 10 ар ӵоже ини «Вуюись» газет потто. Дышетскисьёслэсь ворпо буёло иворъёссэс лыдӟиз Вероника Ваулина. Туннэ Дэри ёросысь Юсь школаын иворъёслы сӥзем нуналзы шуыны луоз. «Вуюись» газетлэн выль номерез печатлаське. Школа редакцизы бадӟым ӧвӧл ке но, ужзы трос. Толэзьлы быдэ кык номер дасяно. Будӥсь иворчиос ньыль бам вылын школа улонлэн шокамез сярысь гожъяло удмурт но ӟуч кылын. Алигес асьмеос ортчытэм туж синмаськымон ужрад, тодосэ нырысетӥ вамышъёс. Виктория со сярысь тоже возьматыны кулэ вал газет пыр тоже. 10-тӥ классын дышетскись Вика Ложкина куать ар газетлэн юнкорез луэ. Нылаш литературая элькун но ёрос конкурсъёсын вормонъёс басьтэ. Ми гожъяськомы пӧртэм кылбуръёс, рассказъёс, веросъёс пӧртэмесь, трос темаос милемлы сётъясько, конкурсъёсы пыриськиськомы. Вань мынам сыӵе малпанъёсы, может, тоже журналистикае мыныны, может, мар ке но пӧрмоз мынам. Валамон, газет нылпиослы гожъяськон удысын азинскыны луонлыкъёс сётэ. Озьы ик мукет удысъёсын но татын басьтэм тодон-валан кулэ луоз, уз люкеты, пусъё нылпиос. Надо придумать вопросы, найти подход к человеку. Я посещаю этот кружок, и мне будет полезно и поможет мне с дальнейшей жизнью, потому что я хочу стать психологом. 10 аръем юбилейлы сӥзем номермы. Татчы пыртӥмы юбилеен ӟечкылам кӧня ке шуныт кылъёссэс лыдӟисьёсмылэсь. Туэ «Вуюись» газетлы 10 ар тырмиз. Со дыр ӵоже 168 номер печатламын ини. «Вуюись» газетлэн кичӧлтӥсез но валтӥсь редакторез удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Пётр Давыдов. Мон шӧдӥ дышетскись нылпиос пӧлын вань сыӵе творческой нылпиос, кудъёсызлэн прямо сюлмысьтызы со потэ быгатонлыксы. Гожто сочинениос, но соос гожто сое мыным гинэ. Мон сое лыдӟи, ӵуказе вунэтӥ. Со устоесь сочинениоссэс мон кутски гожъяны, сётӥсько альбом нылпилы, шуисько, татчы гожтэ вал, переписать кар сочиненидэ, со мед кылёз историе кема аръёслы. Туала технологиос азинско бере, малы газет поттонтэм, соку малпаз Пётр Давыдов. Газетсэс школаысь дышетӥсьёс но, дышетскисьёс но, озьы ик анай-атайёс но шумпотыса лыдӟо. Туэ выль сэрег но усьтӥзы: юалэ, ми валэктом. Али туж ӵем нылпиос вазисько, дышетскимы дистанционной амалэн, кытысь ке но кылӥллям, гужем, пе, ми дышетском. Та сюлмаськытӥсь юанлы но выль номеразы валэктон сётозы. Нош малпаназы вуисьёслэн газетсэс буёло печатланы, со понна грант гожтыны чаклало. Коньдон утыса, малпанзэс улонэ пыӵатыны луоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Кызьы воштӥськиз удмурт нылкышно 100 ар ӵоже? Та юанлы валэктон утчаз Удмурт нылкышно кенеш толэзь талэсь азьло туспуктэмъёсъя ялэм «Удмурт нылкышно 20-тӥ даур» марафоназ. 8-тӥ южтолэзь праздник азьын йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Марафон улсын шаерамы улӥсьёс нимысьтыз хэштег улсын мерлыко вотэсысь бамазы туспуктэмъёсты интыяны кулэ вал. Мылокыдо пыриськизы Шаркан, Кияса, Можга, Глаз, Пичи Пурга, Эгра ёросъёсын улӥсьёс. Марафонэз радъясьёслэн верамзыя, туалаосыныз ӵошатыса, вашкала туспуктэмъёс уродгес ӟечлыкен, но ваньзэ огазеяса валаны луэ: макем нылкышноос пӧртэм вакытъёсы пӧртэмесь. 20-тӥ даурлэн кутсконаз соос жадем тусоесь, шораз тросгес сайкыт, пальыша синныръёс. Даур пумын секыт малпаськись тусбуйёс. Но вань туспуктэмъёсын нылкышно одӥг кадь адӟиське, куке со анай. Туж чебересь туспуктэмъёс, куке кышномурт пичи пиналын потэмын. Котькыӵе вакытэ со мед луоз, 100 ар талэсь азьвыл-а, шуиськом, 80-90 ар талэсь азьвыл-а, яке бергес-а, асьме вакытъёслы матынгес-а, кышномуртлэн тусыз туж сайкыт, куке солэн кияз пичи пиналыз. Вот соиз ласянь удмурт нылкышноос кызьы азьвыл но туж яратӥзы асьсэ нылпиоссэс, улонэз яратӥзы, озьы ик соос туала вакытэ но сыӵеесь кылемын. Туспуктэмъёсъя валаны луэ дӥсяськон кабъёсты: ку быро кутъёс, ку пото туго кышетъёс, ку кутско буяськыны. Адӟиське, узыр яке начар уло. Та йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, марафонлэн ужпумез — шаерамы улӥсьёсты асьсэ выженызы тунсыкъяськытыны валтон. Та дырлы ваньмыз. Выльёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.